I lecymy szkarta dalij, zaglōndōmy na szōsto propozycyjõ. Już jã puszczōmy, wciskōmy knefel z napisym „Start”. Jak wstaje dzień, ty budzisz się, nie zawsze humor masz. Twój mały pies nie poznał cię i w kapsi dziura masz. To wszystko możesz zmienić dzisiaj, z larma możesz zrobić ciszę. Jak ino chcesz, to może wszystko zmienić się. Dlatego uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Dlatego uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Wystarczy optymistą być i ludzi kochać też. Choć w życiu czasem ciężko jest i nie ma co tu kryć. Choć nie masz siły iść przed siebie, zawsze ktoś tam kocha ciebie. Jak bydziesz rod, na rynka smutek bydziesz kłod. Dlatego uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Dlatego uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Dlatego uśmiechnij się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechaj się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Dlatego uśmiechaj się, a wszystko minie, co złe, bo w twym sercu dziś kwitnie nowy dzień. Ty zawsze uśmiechaj się, a wszystko minie, co złe. Naprawdę uśmiech twój jest jak cud. Szōstka za nami, tōż wciskōmy na chwila knefel z napisym „Stop”. Zaglōndōmy na siōdmõ propozycyjõ zarŏz, bo piyrsze wōm musza przipōmnieć, że jakby fto chcioł kupować płyty, niych do nŏs dzwōni. Numer znŏcie: 789 099 111, 789 099 111, abo przijydźcie do szlagierowego sklepu Szkolak do Rybnika na ulica Kościelnŏ 5, sie tam mogecie wybierać płyty, bo sōm tam dwa wielki sztandy. A terŏzki wciskōmy knefel z napisym „Start” i zaglōndōmy. Kolejną z kalendarza kartkę rwiesz, do przodu musisz biec. Nieznane są dla ciebie ścieżki dróg, warto iść każdym dniem, cieszyć się. Niezapomniane chwile tamtych dni w pamięci ciągle mam. Gdy w sercach naszych się zaczęła tlić przyjaźń, co do dzisiaj ciągle trwa. Bo przyjaźń to bez końca długa nić. Jak zerwiesz ją, nie warto żyć. Bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać. Wystarczy, że swą miłość dasz. Nie znałam nigdy kogoś tak jak ty. Czekałam tyle lat. Przyjaźń to bez końca długa nić. Jak zerwiesz ją, nie warto żyć, bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać. Wystarczy, że swą miłość dasz, bo przyjaźń to bez końca długa nić. Jak zerwiesz ją, nie warto żyć, bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać. Wystarczy, że swą miłość dasz. Bo przyjaźń to bez końca długa nić. Jak zerwiesz ją, nie warto żyć, bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać. Wystarczy, że swą miłość dasz, bo przyjaźń to bez końca długa nić. Jak zerwiesz ją, nie warto żyć, bo przyjaźń ta może nawet wieki trwać. Wystarczy, że swą miłość dasz. Pozaglōndaliście, jak jŏ, to głosujcie, a my już mōmy przyrychtowano ósymka i ta ósymka wlazuje na ekran. Grōmy. Ludzie teraz piszōm roztōmajte rzeczy, roztōmajte rzeczy terozki śpiywajōm, ale że ciekawie, żodyn niy zaprzeczy, to nawet nojwiynksi srōmota z tym majōm. Nojprędzyj ô miłości jeszcze sie coś udo, trocha ô przirodzie, ô śpiywie słowiczym, czasym zachōd słōńca abo insze cudo, a golce to nawet śpiywajōm ô niczym. A jo, proszę pani, mōm tu prima zorta. Tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. To jeszcze żodyn niy śpiywoł, Jeronie, ô tym, co tu tyczy, ô mikrofōnie. Stoi chop postawny, za nim wielko scyna, na nij muzykanty abo dekoracja, czasym reflektory, ale jak je cima, poszły zapowiedzi, zaczyno sie akcja. I teraz tyn gościu stoi choby wryty i choby mioł talynt niy wiadōmo jaki, i choby z pieśniczkōm bōł już durch ôbryty, to bez mikrofōnu niy podskoczy taki. Bo jo, proszę pani, chciołech prima zorta coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że nojważniejsze terozki, Jeronie, to je, żeby zawsze stoć przi mikrofōnie. Pani sie tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym sie tyn mikrofōn paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo ôn je łōncznikiym miyndzy mnōm i paniōm, no i tym głośnikiym. Teraz bez tyn łōncznik chciołech prima zorta coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta, że mi sie podobo stoć tukej, Jeronie, dokładnie przed paniōm i przi mikrofōnie. Bo jak tu już przi tym mikrofōnie stoja, to sie teraz pani richtig już niy boja. No i chyba teraz to bych niy bōł sobōm, jakbych niy powiedzioł, że ci sie podobōm. Piosynka sie kōńczy, mikrofōn ôstawia i sie bez niego do pani przistawia. Niych pani niy robi miny tak niewinnyj, na kożdym wystympie śpiywōm tak do innyj. To je taki synek, taki prima zorta. Działōm na kobiyty jak nojsłodszo dorta. Taki ôdlotowy, rytmiczny i zdrowy. Synek atrakcyjny, polo-hip-hopowy. Ósmy szlagier za nami, zaglōndōmy ôczko wyżyj na dziewiōnto propozycyjo. Dziewiōnto propozycyjo już do wos leci, no to grōmy. ziemiōm. We chodniku świecōm lampki ôd górnikōw. Już sie bierōm za fedrunek, sztajger skōńczōł ferezunek. Już zaczyno wreć robota. Kōmbajnista włōnczōł grota. Strop podparty, spōnk wybrany, wōngiel sypie sie ze ściany. Pod ôciosym coś migoce, śleper siednōł se na klocek. Tela jeszcze je w nim wiary, że sie modli do Barbary. Świynto Barbaro, ty miyszkosz na grubie, a ôczy mosz czorne jak wōngle. Na rynkach mosz grafit i mika, i myślisz dur ô górnikach. Świynto Barbaro, ty miyszkosz na grubie, a ôczy mosz czorne jak wōngle. Na rynkach mosz grafit i mika, i myślisz dur ô górnikach. Dziynkujemë ci, Barbaro, że sie modlisz, że sie starosz. Dziynkujemë, że pilnujesz, że sie troszczysz i frasujesz. Górnik jak robi na grubie, cały sie ôddaje tobie. A myślami je u żōny, jak po szychcie je zmynczōny. A te dziołchy ze sortowni, te z buczki i z lampowni, kochej wszyjske tak jak córki, ôd Barburki do Barburki. Świynto Barbaro, ty miyszkosz na grubie, a ôczy mosz czorne jak wōngle. Na rynkach mosz grafit i mika, i myślisz dur ô górnikach. Świynto Barbaro, ty miyszkosz na grubie, a ôczy mosz czorne jak wōngle. Na rynkach mosz grafit i mika, i myślisz dur ô górnikach. I tak, roztōmili, dochodzymy do 10. propozycyje. To je ôstatnio propozycyjo dzisiej, ôstatnio propozycyjo w tym tydniu, ale sie niy starejcie, u nos szlagierōw niy braknie. Ale jutro podsumowanie, tōż jeszcze bierzcie te telefōny i głosujcie. Jeszcze ôstatnij chwile mocie. No to grōmy. To już wszyscy wiedzą, że od dawnych czasów cały świat się kręci ino wele Bob. Bez to jest ôstuda i inksze pierōństwa, a durś na tym traci dycki ino chop. Kaj diobeł niy może, tam se pośle baba, choby sie zesmolił, to niy zdziało nic. Co tu dużo godać, krōl bōł tyż podwładny, baba go szkoliła, musioł słuchać sztyjc. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz żeś je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. Znōm takigo chopa, co godo na spaniu, tyn borok ôberwie, aż mi jest go żol. Nim sie pokapuje, że zaś coś wyfafloł, niy zdōnży dokōńczyć, już zaś ojla mo. Ale zaś w robocie Udowo cwaniaka, stawio sie jak kokot, na wszyjskim sie zno. Kożdy już to smoli, bo znōmy ta godka, zaś w dōma podskakuje, jak mu baba gro. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz rzeź je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. Mie sie już to mierznie, ino z mojōm starōm wszyjsko już na pamiyńć blank dokładnie znōm. Ale jak zaś ni ma, to mie chce pokryńcić i jak chca mie ściepnie, tela z tego mōm. Bez to trzimać sztama z babami wōm radza, a chłopski nasz żywot niy bydzie tak zły. Wszyjsko pōdzie strzimać, nawet ôd nich władza. Byle ci niy powiy, jak ty chcesz, że niy. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz rzeź je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. No bo baba to jest baba, aniołek z rogami. Byle łapnie w swoje szpōny, zaroz rzeź je kaś. Wiym, że prawie kożdo baba mo talynt wcielōny. Na to ôczy trza mieć wszyndzie, no bo idzie w paś. Na dzisiej to już wszyjsko, roztōmili. Zapraszōm wos fest piyknie na jutro. Jutro w sobota wielki finał, tygodniowe podsumowanie naszyj listy szlagierōw po ślōnsku. Ciekawe, czy sie tam znajdōm wasze ulubiōne śpiywki. Pamiyntejcie, że wszyjsko zależy ôd was, ôd tego, jak głosujecie. Po tym podsumowaniu byda wos mōg zaprosić na niedzielne szlagiery i wice. No, ale za bardzo wybiegōm w prziszłość. Trzimejcie sie. Cześć.